Mae'r iaith Cymraeg yn bwysig iawn yn Hafan y Ser. Mae rhan fwyaf o'r plant o phobl ifanc sydd yn dod yma yn siarad Cymraeg iaith gyntaf. Mae'r teuluoedd yn siarad Cymraeg iaith gyntaf. Da ni'n ardal eitha Cymraeg yn yr ardal yma. Mae plant sy'n dod yma yn mynd i deimlo'n fwy cartrefol os dyn nhw'n clywed i mamiaeth nhw'n cael ei siarad o'i cwmpas nhw. Hyd yn oed os dyn nhw ddilafar, mae dal yn bwysig bod nhw'n clywed y iaith maen nhw'n arfer i glywed. Da ni'n lwcus iawn yn Hafan y Ser. Mae gennym ni reolwr sydd yn awyddus iawn i annog staff i ddatblygu hynna'n. Ac bob un tro mae yna gyfleoedd a cyrsio'n dod i fyny, mae hi yn rhannu'r gwybodaeth yma efo staff ac yn ein hannog ni i fynd amdani. Wedyn, dyma ddigwyddodd pen ddoth y cyfle i wneud y cwrs lefel 4. O'n i wedi gwneud y lefel 3 wrth gychwyn yma yn y swydd. A wedyn, oedd o'n braf cael y lefel o progression. O'n i'n gweld be o'n i wedi gwneud cynt ac o'n i'n gweld sut o'n i yn, iawn, dwi yn gweithio fy hyn, ond mae o werth o de. Nes i wneud y lefel 4, professional practice, efo leading practice fo i plant efo anabledda. Wrth wneud y cwrs lefel 4, nes i ddysgu dipyn sydd wedi dod yn berthnasol iawn yn yn rôl rwan fel gweithiwr. Mae pethau fel cefnogi staff, pethau fel goruchwylio a just cael mwy o ddealltwriaeth. Dwi'n teimlo bod fi wedi cael dealltwriaeth uwch o'r fatha'r legislations a falle sy'n mewn lle, mewn swydd fel hyn. O'n i'n gwybod amdanyn nhw cynt o'n wneud y lefel 3, ond wrth edrych arnyn nhw yn fwy manwl. Pethau fel y Social Services Wellbeing Act, maen nhw mor bwysig i roed fframwaith i ni fedru cefnogi pobl ifanc sy'n dod yma mewn ffordd ddiogel. Yr asesor oedd yn dod yma i osod ein tasgau i ni. Oedd hi yn rhoi time frame o tua 2 wsos i fi sy'n ei gwblhau'r assignments. A mi o hyn yn ddigon o amser ac oedd o'n manageable. Ar y cychwyn, mi o'n i yn stryglo chydig bach efo time management a rheoli fy amser yn effeithiol. Oherwydd o'n i'n adael o tan y munud ola ac o'n i just wedyn yn gweithio fy hyn i fyny am bach. Ond nes i weld iawn, dy hyn ddim yn gweithio i fi. Dwi'n mynd i reid rhywbeth mewn lle i reoli fy amser fwy effeithiol. So nes i setio amser i un ochr bob wythnos. A nes i feddwl, iawn, dwi'n mynd i wneud rhyw awran o waith rwan. A wedyn just torri fo lawr i chunks llai. A wedyn nath hynna weithio dda i fi. Fel prosiect ar y diwedd yr holl waith, nes i ddewis mynd am active support neu cefnogaeth weithredol. Mae hwn yn bwnc sydd wedi bod yn bwysig i fi ers i fi gychwyn yn Hafan y Ser a deud y gwir. Gafon ni hyfforddiant active support yn yr wythnos cyntaf o gychwyn yn Hafan y Ser a nath o resonatio efo fi'n syth. Mae active support yn syml yn annog ni fel staff i gefnogi pobl a plant i wneud pethau dros yn tu hynna'n lle maen nhw'n medru. Helpu nhw i wneud pethau iddyn nhw hynna'n. Mae o jyst i bod yn agoriad llygad a mae staff hefyd wedi gweld, o iawn, oce, dydy active support ddim yn rhywbeth jyst i wneud fatha chore allan o ffordd. Mae o'n way of life, mae o'n yn approach i ddefnyddio i gefnogi y plant trwy dydd a pob dydd. Wedyn mae o wedi newid y system a ffordd da ni'n gweithio yma i'r gorau, dwi'n meddwl. Dwi'n teimlo'n bod o wedi gwneud lles mawr ac heb cael wneud y lefel 4 a wneud yr gwaith yna fel rhan o'r dasg, dwi'n meddwl lle fysa hynna wedi dŵad i fruition mor sydyn yn ath o lle. When Sue was here with me, I would go out all day.
Me too. And not play on my phone all the time. We will just go somewhere. I am so happy together. Dwi hefyd wedi dysgu mwy amdano fi fy hun. Dwi wedi sylweddoli mi fedra i wneud rhywbeth os dwi'n gosod y meddwl arno fo. Ac mae yna potensial i fynd yn uwch mewn gyrfa. O'n i'n meddwl wrth gychwyn weithio'n hafn y ser fyswn ni yn mewn rôl uwch ebyn wan. Ond mae rhywun yn medru wneud mwy na beth maen nhw'n feddwl. Ac dwi'n falch, dwi'n prowd o fy hun am wneud o. Ac mae o wedi gweithio allan yn bositif iawn, wedyn dwi'n falch ac swn i'n annog rhywun sy'n cael y cyfle i fynd amdani oherwydd mae o werth o. Mae wedi bod yn gret. Dwi wedi datblygu gymaint mwy o hyder yn ei wneud o. Paratoi, gofyn am help os oes angen, a just ffocysu ar eich hun a coeliwch bod chi'n medru wneud o, mi newch o. Ewch amdani.